Jangan buru-buru buang sampah dapur. Beberapa di antaranya masih bisa dimanfaatkan untuk tanaman. Ada kulit telur yang dihaluskan lalu ditaburkan ke media tanam. Ada air beras juga bisa dimanfaatkan untuk menyiram tanaman. Air bekas rendaman kacang kedelai dapat digunakan setelah direndamkan. Kulit jeruk bisa direndam dalam air, lalu airnya digunakan untuk menyemprot tanaman. Terakhir, gula merah yang dilarutkan dengan air juga sering dimanfaatkan sebagai bahan tanaman. Untuk perawatan tanaman sederhana, hemat, dan bisa memanfaatkan limbah dapur.